الله أكبر. СагӀийна дика, хьаьша да чӀоагӀа лоархӀаш а, бусалба дина тӀа йолаш а дика саг яр. Дала ший укхун гӀулакха сагӀа ара мел яьлча, вай кхелла, вай къахетаме яьлча, раьза хилва шоана, Дала сий долда шоана. Дика йола, эзделаш йола, гӀулакхаца йола, цхьаккха йола саг. Тхо ала хӀама дац, дика Ӏашат. Ер даь-йиша йоӀ яр ер тха. Хьаяр долаш, гаргало йолаш, нах безаш, саг чувеча гӀадйодаш, камаьрша йолаш, хоза гӀулакх долаш, ламаз долаш, марха долаш, сагӀа а долаш. Иштта дика саг яр тха. Ер лаьрхӀа хьа мел веначоа Даьла, Даьла Элча, устаз раьза хилва. Амин. Дала гешт долда. Дала ялсмален охьалу йийла. Бусалба дин чу йолаш, камаьрша йолаш. Дика Ӏашат яр ер. Васана волча, Даьла раьза хилва шоана, оаш хьа ма дезал Дала маьл яь болча. Дика Ӏашат яр ер. Султан, Султан, иштта вала? Вала, вала. Башха ваьр сам. Кхоачам болаш, башха ваьр. Солист хургвар мегий со, солист. Мухьаммад къамаьл даьчул тӀехьагӀа из хала аргӀа яцар са. Ер Ӏашат шин вешийна даь да тхо. Тхьовра йоӀ йолча хана, чӀоагӀа хоза йоӀ йолаш, дукха нах йиша-вошаш хьатӀалатташ. Нана могаш йоацаш, иштта кхел рузкъа хиларах, маьре ца йодаш, йиса саг яр ер, вешийца яхаш. Тхьовра оаш ма аллара, хьаьша чу веш, хьаьша хьалаьмат деррига дуне дахьаш веш санна, из хьаьша дӀа ца вохийташ, сиха са дакъа яьле пишкал тӀа, из яа хӀама йий, яа хӀама оттаеш, ламаз-марха долаш, чувена саг дукха везаш, е хьажий мурдех боахкаш бола, е тӀарикъатах боахкаш бола нах дукха безаш, дика саг яр ер. Ший даьца-наьнаца дика хинна саг я ер. Массанена из хьа тхо даь-веший къонгга тхо чувузаш саг яр ер. Дала цигара моттиг даькъала йойла. Амин. Укхун гӀулакха ара мел ваьнна шоана Дала къаьлех долда шоана, амин, баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва шоана. Дала шоай тӀехьено дела долда шоана. Хоза гӀулакх да оаш тахан дер, тхогара бала да из, хоза гӀулакх. Дала маьлех долда шоана, баркал хилда шоана.